Hello guys, nagbabalik naman tayo for Dagol. Wow! So matindog dito ani guys. Pagwapo dayon. Pagwapo dayon for Dagol. So matindog na po ani guys. Kay magdula na po ni isang iro for Dagol. So magdudula na pud maani goy for Dagol. Ang pangalan diani kay Brody. Time na pud na mo magdula for Dagol. Magdula sa mi guys. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ka-cute sa akong baby si Brody for Dagol. So mao niya tong adlaw guys na nag-live na pud tagbalik for Dagol. Please follow Japon ko nyo guys for Dagol. Support me. Thank you guys. Hello guys. Parang may naamoy ako hindi maganda. Waji kanon guys. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Grabe, waji po kanon. For Dagol. Sige na lang ko pangukab guys. Wadyo kinakuha guys. Di pagsiibo na lang akong ihag for Dagol. So I'm telling ron guys. So man na to guys. Oy. Ano ni hawa pa sa ko. Kilala kong kaliskis mo, oy. So akong nakita Andre guys. Limo na lang guys. Murag mag-juice na lang tani guys for Dagol. So nangita ko kutsilyo dire guys for Dagol. Ibutang sa natong camera di guys. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. So, gigunita na nako lemon guys. Nangita na nako kutsilyo guys. For Dagol. So, nakuyo na akong kutsilyo guys. So, magtadtad taani guys. Og lemon. So, nakuha na lang po kong baso ani guys. Pinahambog pa oh. So, ako na lang ipisa ni guys. Paspasan na lang ako ni guys. Pwede na ako papuyin guys. For Dagol. Tore na pisa-pisa sa mga liso guys. Ibutang rapod ni diri guys. Para dili sayang guys. For Dagol. So nauman ako guys. For Dagol. So gibot nga na akong tubig guys. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. For Dagol. Mangita po kukutsara guys. For Dagol. So nakakuha na ko guys. So magtimpla na ta guys. For Dagol. So paspasin na to guys. Para madali na tayo matapos. For Dagol. So mauman na ta guys no mo ato na ta sa atong lingkuranan guys. Magtimpla-timpla na ta ni. And muna na to guys for Dagol. So time slap na ko guys para madali na guys for Dagol. Pasusunan na to guys. Tamis ki siya guys. So pasuin muna na to ng maayo guys. Maligo pa taron. So nauman naman ta guys. So maligo na ta karon for Dagol. Wow! Nalibog na ko guys na kumuad to guys for Dagol. Ayun nanta guys for Dagol. Ako naisip guys kung ano po na kung lemon na balik. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sa akong chorpan guys. Tuwa ka buhok guys. So mainom na batag vitamins ani guys. Munta ko guys kay first time pa din ako mainom ani guys. Bisag dili ako
So, muna na to guys. For dagol. Dalawa na to kung ano dyan siya. Handa na. Lain kay siya glasa guys. Pinugos ra gud nako guys. Tikatik ra ng good na ako guys. Lain kay glasa guys. So, murag maligo na dito ni guys. Tas usan na guys. Weird. Dito ni guys for dagol. Nakakuha na ko guys. Chupa na lang po. Sunsa na lang itong kuha una ni guys. Basta lang masuot guys for dagol. So padayon na lang taan ni guys. So maligo na dito guys for dagol. So nakailis na ko guys for dagol. So ano po tani guys. Gwapo-gwapo na. Ayaw mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko. So mangukap na po tani guys. Wadi unod-unod ang among balay guys. Kanon raw nakita diri guys. Kanon paon ibalik na to. Mangukap na lang tani guys. Ito tayo makita guys. For dagol. So asa naman tani guys. For dagol.